Freestyle star. Oh yeah. Why ungabhali ta? Thina siyazi ta. Siyarap ga. Asinaxesha na. Ungagxeki. Mngcwabeni ndifika late. Attend mna ndiyofuna nje iplate. Napha nditya ndiyawina ndibetha iflate. Jikeleni ngapha kwebhasi mna ndiyokhawula ipenti. Ndithatha i-take away ndiyamnika akafuni noyitya akafuni noyitya. Akafuni noyitya. Akafuni noyitya lo mntana uyoyika akafuni noyitya. Yo, ke mna ke ndifika pha emini. Fike emini ta. Seqinile sentsho umcimbi. Mm-mm. Uyayazi ngetayi mna ndiswitshile and futhi ndiyotya andizitsali and into endiyithandayo ndigwinya mna noliva andikwazi ke noziva ndiphele ngandiyatitha ndithi gwinya noliva. Noliva magwinya noliva yazi uAsan kafuna oliva. Yeah. Uthi yena ufuna ibheka bra. Ayibo. Sayithini ta? Ayisuka. Ndamthatha ndamsa kuma-D ndathi download i-apps afumane ibheka for free. Oh yes, man. Akafuni noyiva. Akafuni Noyiva akafuni noyiva ndithi ndizayithatha phi imali. Akafuni noyiva. Download i-app. Download i-app. Ndake ndakhupha uSamantha. USamantha yani mkhumbula. Ndihamba mani siyotya. Yeah. Andiyazi mani bra besiva siyaphi kanti siyakusisinomse siyothi gwinya noliva. Amagwinya noliva. Amagwinya noliva. Namagwinya noliva yo uyawuthanda amagwinya noliva wena hello mjita amagwinya noliva. Uthi lo mntana yena uthanda ipapa ne-oats. Ayibo. Nika amagwinya lo mntana uthi sis out. Ayadlala. Ndithi amagwinya wena uthi yena ufuna i-oucha. Ndithi itya langa amagwinya wena manithatha. Ndila mntana akafuni noyiva. Akafuni Noyiva akafuni noyiva. Dasbu akafuni noyiva. Hey, ayasokolisa fethu laa mntu. Oh, yabona xa seqala usitsala. Yamxelela mntasekhaya. Into esinayo yile namagwinya noliva. Unoyitya uye kusibhida. Elo mntana uthi ndiyavimba. Thatha amagwinya noliva ndiwatya ndedwa yeyita. Yeah. Kaloku yena uyazincitha. Suka man. Ndithi baby girl uyazincisha. Uyazinikitha. Mna bendinoyitya Noyitya mna. bendinoyitya Yena noliva. Ah, Amagwinya noliva. amagwinya noliva. Amagwinya noliva. Yazi kumntana Amagwinya noliva. Mama lives up happy. Mama gwinya ndenza happy. Sometimes magwinya ndenza happy. Amagwinya noliva. Noliva amagwinya noliva. Ooh ooh. Amagwinya Noliva. Noliva amagwinya noliva. Uthi yena uthanda ukuthwa yena out. Yeah. Athi papa ne-out. Ayibo. Athi papa ne-out. Ayisuka. Ah, uthi lo mntana akaqalanga u-out. Ayibo. Fike kweli bobos. Ayi. Sefikile kweli bobos. Ayisuka. Uzawutya amagwinya noliva. Noliva amagwinya noliva. 50-50 depending. Amagwinya noliva. Amagwinya Noliva amagwinya noliva. 50-50 yami yeza. Amagwinya noliva. Abantu abaninzi bayakhangela uyabo bathe mani siyakukhangela fondini siyasetsha kooYouTube kooTikTok kooInstagram awufumaneki kooFacebook uyava cause sisetsha phambili sisetsha Bhungane sisetsha Rhadebe sifumana abanye abantu ungubani fondini. Okay ke bethuna umntu ofuna ulandela uMandisi Matshaya uTakabhilingwazi fondini isithando sikaMarelisa fondini usifumana phaa ke kwiligama eli-one alikho elinye igama lam Mandisi Matshaya kuYouTube nguMandisi Matshaya kuFacebook nguMandisi Matshaya kuTikTok. kuTikTok, nguMandisi Matshaya ku-Insta. Uyanifumana phaa fondini xa usithi wena ufuna ulandela i-content yakhe straight. Ewe, uphanjile ndim, uBhungane ndim, uRhadebe ndim, but ke ngoku benze baba baninzi aba bantu because bayazi-create ezi accounts. But xa ufuna mna nyhani, your real boy, the real deal, yandiva, incasa fondini, uyifumana phaa ke kuMandisi Matshaya kuzo zonke ezi social platforms. Thank you.